Mwachomuriria ekamatiria ekorigereria emerubiri yo kubainia baria bane basiria magimabo asensemo ya Chinche ime ya Konyoru ebunge ya Borabu ekaunti ya Nyamira nigo yasokire na koiraniria buya asabarai baria babekiro koboko asogosire emerubiri yo asenkwana y'umunyakirogo okora emurubiri yo niga enekirio umonyego yo kobaritukoria aramisi asegeti kiaisicha abwase aenekirio botoere rukoba asomoyego yo nabo igo chinkwana achiokoremia chinkachiria chia banyagosira Asamari tankuru Kevin atuye Nyabera ndete kumwakira His Excellence the Governor olire ahadi yo wakana jibiri chonsi cha mocheri atoye ni chigari chugo cha kulimukia mebere imbaka aliege gensicha asama tangago cha kokoreru na otebire na toye na tebire chigari gisanduki ne biri ya mocheri igobono ebesa yumu governor yaikira sitori 140,000 inera alieteire na indo yikiraniri tokumwakira mbia mono oyo kabere no mubunge okorukwosero nere mbia mono na otoira 100,000 inero tomenterani tokorere budget yeyo no musikinya satonere na toete chibesi chai chikoru 5,000 ndokweba kumwakira mbia mono nabarai bande bali baliete chira uno mheshimiwa Mochenwa umheshimiwa Murara Kebaso umheshimiwa Nyarige no mheshimiwa Ngasi tafadhali unainue contribution ye nonto yeganyete elinde toroberia matanga aya toeni abaminto asenchererengia gokorere kene abantu abaminto basirete n'abantu chifamily cyabo kirenze sana babwate chi challenge financially kiri kinene ekiagera no ene ndagera bakori boni gateyo abana bari gisukuru abana abake just imagine bunali na abatebyo umuntu gukunye cyo n'umuntu orenze sana umuntu oyuna indo le breadwinner ngatarasoka takonyora kende aki abaminto onya sama abera nali yogokonya chifamily gina cyabwente chikonyu kabisa oselinde mbabukerere nonya abamu abo bayikire korara iga abantu baminto bari mugocha gocha sama tangayu inchumu manyete nga igotukabwata amatanga yomolembe ekingenjo n'amagombo ilinde chifamily chikonyu no